Bangladec monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rohingya Unity Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí báiyain bála asó buliyóre, macállah. Bouttu koumor mutaallik, koumor halotor mutaallik báiyainde bout dhilla dhilla hotá ókkol hoiyé, koumottu faida ódde dhilla hotá ókkol. Benta cúkuriya báiyaindor, Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair dók báiyain. Yar bade yián tuka video clip 6 minit 36 second. Añí bekkúla no fúni, foila cúrur maze uggwá báiye duwá bisi hotá hoilé de microphone dóri. E báiyor hotá fúni ore de asé ekkán sual foida óiye. Sual yián añár zana mozin fura Rohingya koumottu sual yián foida óibo. Íbar hotátti. Íba ei ze, e Dil Mahamud, anguthá Dil Mahamud ore de asé, mastor Dil Mahamud hoiyóre de asé, íbar ítarare cánti diye hoór. Íbar hotá óilde, 8 bosór fán hoóde añára eçe kempor maze hoóde zulum háite háite, cánti gorí gúm zai no fari, foñsá inde leha fora gorí no fari, neri guli no fari, aram gorí tái no fari. Aijja Dil Mahamud hoóde íba iyóre de asé añárare kempor maze cánti diye, cánti Allaye diye de no hoór. Lekin hayat, mout, rizik, cánti ín Allaye bade honókiye di no fare. Íba Allar nam uddá no dórer, ki hoór? Dil Mahamude diye de hoór. Auzubillah. Buijjó né? Yián añár zana mozin foila cúrur maze yián cirik guná. Añí ki no zair. Te bái, hotár maze beci dhoóñr dhoóñr sual ókkol uiththé. Aró añí bekkúla no fúni. Aró bái, ende zodi hoóita, endilla hotá hoóita adde óile bekkúnore sual goró, fura Rohingya koume sual goró. Te ei báiyor hotá fúnde de ínottú sual foida ódde yián, fura Rohingya koume ítarare sual goró. Foila cúrur maze sual óilde, Dil Mahamud hoóde íbaye Borma Arkanor maze táite militari tabbigiri gorí gorí hodún Rohingyar fuaindóre kotol gorá báiye, íbattú zana asé né? Manúic íba híine zane né, ínottú zana asé né, buzá loicó. Sual goró. Dusra nombor maze, Mog bagi tabbigiri gorí gorí, Maundor maze Mog bagire Rohingyar fuain ókkol diye de hatta kempottú foijjonto loi zaiyóre diye de, kotol goráiye de, híin mastor Dil Mahamud no né, híin ítarattú zana asé né, buzá goró. Ítarattú zana asé né, buzá goró. Híin ó zogói, híin ó zogói. Kempor maze aiyóre, tuáñra de íbar tarif goró, cánti diye hoór íbaye. Cánti di fare de Allaye. Tuáñra Allar tarif no gorór, íbar tarif gorór. Íbar bai dóra, bai gorá, tuáñra zano, zano né? Accá, zainle no zano. Ín bekkúne mikká rakó. Arekkán ahéri sual. Manúic íbaye kempor maze ziín Rohingyar fuain ókkol, ek kempottú edún odún fuain diya foribó, training diyóre, ínoré átiyar di, Arkanor zominor maze di feçaibólla, ítara íbar mitin, íbar plan yián. Tuáñrar uddá hátot loi. Tóile Arkanor zominor maze Rohingyar fuain di feçaibó hoódde híin. Hare mari félai di feçadde? Militari de, militari de Arkanor nái. Iín har fúañti dedde? Arkanor maze ehón duwá parti asé. Uggwá asé de Rohingyar hókkor jomat, ar uggwá asé de Rohingyar bafdadar dinor ducmon, din Islamor ducmon, Mog bagi. Buijjó né? Ki Mog bagire diba de? Rohingyar hókkor jomator hon to no diba, kiyólla tuáñra cúru óite, ei anguthá Dil Mahamude cúru óite ahéri foijjonto Rohingyar hélaf gorí aiccé de manúic íba. Buijjó né? Íba ehóno Rohingyar hókkor jomaat loi taluk nái, íbaré ítarare dibo de enno, aró ítarare mara faibo de. Hár di? Mog bagir di. Tóile tuñí manúic ín fuain ín Mog bagire dór de yián sobutor. Mog bagire dór de yián sobutor. Fura Rohingya koum, fura Rohingya koume sual goró. Fuain ziín tuñí training diyóre di feçaiba hoór, híin de tuñí hámaha Mog bagire diba de. Mog bagire di feçar de óile Rohingyalla bála onne, betor onne? Yar age Mog bagir di hodún manúic Rohingyar fuain kotol gorá faiyó tuñí, cóhid gorá faiyó. Toi Mog bagiye tuáñre ki dibo hoiyé? Ahéri sual óilde, Mog bagiye tuáñre ki dibo hoiyé? Hók dibo hoiyé? Tarár dilla dhent Mog hoi dibo hoiyé? Tuáñre Rohingya hoi manibo hoiyé? Sai, sobut dekó sai tuñí. Sobut dekó. Hámaha tuñí ziín training dór, eçé fuain ziín magor, híin de hámaha Mog bagire diba de, yián de sobut, yián sure. Eçé Mog bagi bade ar honó militari nái, oinno kissú nái. Tuñí de hámaha Mog bagire diba de, yián sure. Mog bagi tuáñre ki dibo hoiyé? E anguthá Dil Mahamudore sual goríba de. Buijjó né? Mog bagi tuáñre ki dibo hoiyé? Rohingyare Rohingya hoi manibo, Arkanor zominot uggwá tháin de lumiyo en hoi manibo hoiyé né tuáñre? Ar manibo hoilé hagos fottor asé né? Sobut asé né? Gobá sakki asé né? Sai hoó sai. Sai hoó sai. Tuñí dehái faribá né? Dehái zodi no faro de óile, tuñí sobut de hín de honó dehái no faribá. Héndilla sobut tuñí, héndilla tuñí Mog bagi loi tuáñr loi ekkán agreement nái de óile, hé, ar duniyar muúntu, kúla tamakar muúntu, United Nationor muúntu, duniyar dhoóñr dhoóñr super power dec loi, decór muúntu, tuñí loi de Mog bagi loi zodi honókkán héndilla Rohingyare kessú dibo de yíanor honókkan sóbut, document sóbut zodi aththá uaththá no táke dóile, tuñí Mog bagiré Rohingyar fuain diyóre de asé, hé, tuñí Rohingyar faida ki goittó sódde? Rohingya asé de no mari félai sódde yían sódde. Rohingyare kessú dilai félla no, kessú dibo de yían no Moge. Moge direct inkar goré aijja foijjonto inkar gorát asé. Hín Bangali ókkol añárar ítara e decót no, ítara inkar goré aijja foijjonto. Duniyar ettót super power dec ódde ítarare marai no farer. Tuñí Angkuta Dil Mahmud kengori ítara Mog bagilore hotábattára hoi, Rohingyar fuaindor fitina abbaró, kemmottú decór bútore asé de, accíl de ínore kotol goráiye de no de, kemmor maze aiyóre de asé, aijja keni gorí bálai de aiyóre tuñí. Hé, Rohingyar fuaindore loiyóre de asé fitina abbar Mog bagir adár banai dibálla, banai de, in ki Rohingya bekuf buli buijjó de né? Te hoó ze, tui hon hísabe tui Angkuta Dil Mahmudor tarif goródde? Ar tui hon hísabe mana goródde? Añára Dil Mahmude bála goródde, yían amai tuáñra attack kiyólla goittó, añára no mani hoódde tui ki bábiyóre hoóide hotá yían? Fura Rohingya kemor maincé inore hanot dóro. Inore hanot dóro, sual goró, sualor juab ítarattu amai diyai foribó. Eçé Arkanor Mogor hókumot no, military hókumot no. Tuáñra Rohingya refugee ttú ekkán power asé. Ze mone hoó de mon mani hotá eçé hoi hári zai no faribó. Tuáñra ítarare hansai dóro, dóri faro de tuáñra power asé. Tuáñra duniyar honó super power ódde kessú gorí no faribó. Tuáñrattu yián right asé. Manúic ibá hoiyé kiyólla yián? Ibár moksod ki? Rohingyar honó faida lla de honó hotá hoó de no ibá. Ibár bútore ibár plan ki? Buijjó né? Iín ibáre sual goró. Iín baáttu tuáñrare mana goródde, Angkuta Dil Mahmudor cokkoror maze nuaiccé hoódde manúic iíne. Ibár bayu dóra, bayu gorá bekkún zani baade muúmike ki goríbo de yián? Rohingya ókkole ki goittó saádde yián zani fariyóre tuáñrare mana goródde. Hotá buijjó? Aññí ziyán hoiyí bái, yián fura Rohingya koumor manúic iínoré sual goró. Hámaká iínottú juab diya foribó. Tuáñra de Rohingyar fuaindóre dibálla ham ín gorór. Rohingyar fuaindóre dibálla ham ín tuáñra gorór. Moge tuáñrare ki dibo hoiyé? Te hoó sai, Rohingyar Rohingya manibo hoiyé né? Ar manibo hoiyé de endilla óile, hagos fottor asé né? Gobá sakki asé né? Yián ibáre sual goró. Ar Dil Mahmud hoódde manúic ibáye. Iín zodi no tákde óile, Mog bagile héndilla ekkán agreement no tákde óile, iín ibáye keéngorí Rohingyar fuaindóre eçé diyóre de asé, Rohingyar fuaindóre de asé, Mog bagi no maribo de yián honó guarantee asé né? Yar age mari félai diyé no né? Rohingyar fuaindóre híin mari félai de yián hámaká guarantee no né? Há? No maribo de yián honó subut ibáye dahái faribó né Mog bagiye? Mog bagir torfóttu. Te hotá hoitám saidde mor báiyain. Endilla endilla hondún Rohingyar bútore de asé, iín gúc háiya, aññí hoiyúm iín gúc háiya, ricúot háiya, e mulla ókkol iín. Ítarare hanot dóri sual goró, tuáñra Mog bagilere, Rohingyar torfóttu Mog bagilere agreement óiye de, ekkán Mog bagiye Rohingyar hók dibo hoiyé de, Rohingya manibo hoiyé de, Arkanor zominor dhéndhuwa kuñila Rohingya hoiyére, tuáñra Mog bagilere hagos fottor goijjó de óile, Rohingyar fuain do, hagos fottor yíanor sobut añáráre dehó. Sobut dehó, document dehó. Mana document gale hoilé no óibo. Duniyar dhoóñr dhoóñr super power decór muúntu endilla ekkán hagos goijjé de Mog bagi loi. Endilla ekkán sobut diya foribó, ar Mog bagire, Arkanor uggúa girós, Arkanor maze, Arkanore Mogor dec buli hoiyére hon dece accept goijjé de. Hodún bagi party, hodún terrorist, ecámma tamma ókkol. Ítarar loi tuáñra de asé, agreement goillé yó, ín ítarare duniyaiye accept goijjé né? Accept goijjé né? Accept no goródde óile duniyaiye de asé ítarare Arkanor hókumot hoi no mane de óile, ki buli tuáñra ítarar loi hotá hoór, Dil Mahmud Angkuta hoódde ibáye. Rohingyar mamala, Rohingyar genocide goijjé de Moge de Bormaye miliyóre yíanor insáf solodde no né? Duniyar dhoóñr dhoóñr court or maze insáf solodde no né? Tuáñra híanor honókkan de asé bisar no, insáfor de asé faisala no fúinte, tuáñra Mog loi miliyóre ki goródde? Mog er Arkanor hókumot, hé hoó sai? Tuáñra goródde golot no? Ar baáror maze hín dekíyore tuáñrare mana goródde. Fura koum ínore sual goró, fura koum ínore ende no, hanot dóri bua goráiyore sual goró, ende aññí adob gorí no hoiyúm. Adob ekhlak sáte hotá ínore no hoiyúm. Íne zendilla biyadobi goré, endilla biyadobi gorá foré ín loi. Biyadob loi biyadobi gorá foré. Hanot dóri bua goráiyore tuáñra cúndor gorí taráttu fusár lo. Juab di no faródde óile, ínore de asé, hé, kaida kanun mozin zendilla cásti diya foré, endilla cásti do. Íba zibá óibou, zen óibou, mone hoó lacá óibou goi. Buijjó né, fura Rohingya koumore ine fitina abbar de asé, ki nam, Mogore azad dibolla saádde. Buijjó né, Rohingyar insáf tuáñrattú gorá no foribó. Mogottú gorá no foribó. Rohingyar insáf duniyar court or házari maze asé. Duniyar criminal court or maze soler. Hénti faisala zetó din no ói, tuñí Rohingya no zaibó decót, buijjó né? ICC, ICJ faisala, United Nation faisala loi Rohingya zaibó de Arkanot. Safety security loi. Tuáñrar honó hotá loi Rohingya no zaibó, buijjó? Ainde héndilla golti ar no goijjó. Tuáñrar bekkín mori giyé goi. Tuáñrar ahór óite, demak óite, emarisi asé óite, Akol buddí to bekkún mori gellá mane. Yahudi Nasara ókkolor halot hoó de tolla. Buijjó né? Ín añí hoiddé no. Ín añí hoiddé no. Din Islamor sorasori modde hoiddé hotá yián. Alem ókkole, bála alem ókkole hoódde. Horat kade maincór sogor forda zagói. Idea giya mori zagói. Akol buddí thári zagói. Tuáñrattú thári giyé bekkún. Thári giyé tolla baáttu añárattú dehá diya foredde ín. Sói yián dehá diya foredde, buijjó né? Aindá aindilla golti no goijjó. Manúic fura Rohingya koum inore hanot dóri matá thani aní buwa gorai, tuáñra Mog bagiliyóre tuáñrar loi agreement ki goijjó de, Rohingya ki faibo dók, Rohingyare ki dibo de yián añáráre dehó, sobut dehó, sual goró. Ar dehái no faro de óile, anguthá dil mamon no, héndilla házaro dil mamon zodi kemor maze aiyé de óile, ítarare, ítara gorédde bura ham hínor notija hísabe sorasori maze zeddúr diya fore, ítara sasti do. Añí mari félaibo no hoiyum. Ítara ziín gorér fura Rohingya koumoré taba goittó saádde. Ín ore kisán za iye sorasori mozin tana do ínore. Zindigi maze nile honóggua anguthá ar no uçé fán kemor maze, buijjó? Hás gorí Rohingya refugee kempor maze añí ekkán hotá zaintam saidde. Manúic ziín ehón mouka faiyé, koumoré de asé liccás goríyoré golot rastar maze nizaibólla. Eçe dehór onora zibá anguthá Dil Mahamod hoó de zibá uggúa koumor Rohingyar ducmon. Ibáye Rohingya refugee kempor maze iín goríbolla mouka hone diyé, keéngorí faiyé? Yar agottí añárar Mastor Muhibullah sáb, Allah yarhamu, Allah íbaré jonnot nosib gorók. Híbar zagar maze zibá Daktor Zubair sáb buli hoór zonno accíl, manúic íba hoçé giyé? Manúic íba hoçé giyé, añí yián zanibálla saidde. Fura kempor zimmadar, fura Rohingya refugee ókkolor head, zennúa murubbi accíl, añárar Daktor Zubair sáb íba hoçé giyé? Íbar ekká onora muúntu no anór. Íbar ekká onora support no gorór, maáni ki? Íba zendilla óuk, Rohingyalla bóli íba bout kessú. Añára Rohingya koumolla, Rohingya refugee lla íba añáralla bout kessú. Íba ebbe kiccú no zanók. Íba ziín hotá hoiyé, iín koumottú bicí zorur lage de hotá, íbar speech añára fúinni, fura duniyaiye fúinne. Íba hédin ekkán ziyán, mani, koumoré message diyé, fura duniyairé message diyé. Yián fura Rohingya baade yó fura duniyair insáne fúinne. Koumottú zorur lage de, Rohingya koumottú endilla hotá íbaye hoiyé de. Manúic íba hoçé giyé? Híbar ekkálla refugee ókkol onora híbar ekkálla muúntu no anór. Wojá ki? Sobob ki? Ar híba táite endilla koumor háain ókkol keéngorí koumor muúntu aiyóre de asé, endilla gorí liccát di farer, ziínor zoriya koum tobah de borbad óibo. Añí e hotá abbaró zanibálla sair. Añárar Daktor Zubair sáb hoçé giyé? Íbare onora support kiyólla no gorór, íbare koumor muúntu onora no kiyólla anór. Yiánor sobob añí hás gorí añí no, fura Rohingya koume zanibálla sair. Añáre bicí báinde hásor maze hoiyé hotá yián. Añí nize yó dekkí, Daktor Zubair sábor speech yián añí fúinni, message yián añí fúinni. Fura Rohingya koume fúinne de óibo. Añárattú Rohingya refugee kempor maze héndilla uggúa murubbi zorurot. Ze zendilla hoibó hoók goi, íbaye elóm nái íbattú, íba English no zane, ba yián hoilé hoók goi, ín añárattú ín fura no forer. Lekin íbaye ziyán hoibó, yián fura koumolla bóli bicí zorurot ehónor thaimor maze. Íbaye yar age ziín hoiyé, iín ó koumottú bekkún lage de hotá, zoruroti hotá. Manúic íbare kiyólla tuáñra refugee ókkole murubbi no manór, íbare kiyólla tuáñrar muúntu no anór, kemerar muúntu no anór, íbare kiyólla mouka no dór hotá iín hoibólla. Yá hotá hán zanibálla sair, wojá ki Daktor Zubair sáb hoçé giyé, e hotá hán añí onoráttu zanibálla sair. Hás gorí Rohingya refugee maa boin baf báiyain ókkol. Ar íba táite endilla koumor golot solot, iín de asé anguthá fanguthá iín keéngorí muúntu aái faijjé. E hotá hán sobob ki, ar dhíka ki, yián zanibálla sair, añí ezzonno, añáre bout báiyain, bout murubbi ókkole añár hásor maze personal maze fusár goijjé de asé. Etolla añí e hotá hánor juab sai, hás gorí Rohingya refugee maa boin baf báiyain ókkol onoráttu. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah bekkúnore hefazot gorouk.